Pemirsa, pemerintah Provinsi Bali mawali ngelaksanayang pembatasan kegiatan masyarakat salami pamargi KTT G20. Makatah sekolah tur perguruan tinggi sane magenah ring wewidangan Kecamatan Kuta, Kecamatan Kuta Selatan, saha Kecamatan Denpasar Selatan ngelaksanayang pepelajahan antuk ambaralaya ngawit tanggal 12 kantos 17 November warsa 2022. Anutin surat edaran SE nomor 35425/2022 tentang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat dalam rangka penyelenggaraan Presidensi G20 sane kamedalang Gubernur Bali Wayan Koster. Pawatasan inucap nenten wantah katujuang majeng sekolah miwah perguruan tinggi, nanging taler perkantoran ring wewidangan inucap lintangin makarya saking jero suang-suang. Asapunika taler pawatasan parikrama, taler nyangkupin upacara adat tur agama sajabaning fasilitas kesehatan. Karencanayang pembelajaran jarak jauh utawi ambaralaya pacang kamargiang ngawit tanggal 12 kantos 17 November warsa 2022 ring wewidangan Kecamatan Kuta, Kecamatan Denpasar Selatan. Uger-uger punika matetimbang anutin pabuat acara Presidensi G20 saha paruman puncak pemimpin negara G20 sane kalaksanayang ring Bali. 20, sesuai dengan edaran gubernur, kita akan melaksanakan pembelajaran daring di Kecamatan Denpasar Selatan. Jadi jumlahnya 218 sekolah, itu dari PAUD, TK, terus SD, SMP, PKBM, TPA itu, SMA, SMK, dan SLB yang ada di Kecamatan Denpasar Selatan. Jadi kalau permasalahan pembelajaran daring ini kita tidak ada masalah, karena selama pandemi pun kita sudah melaksanakan pembelajaran daring demi mensukseskan G20 ini. Kita ingin anak-anak kita belajar dari rumah sesuai dengan jam yang telah ditentukan oleh sekolahnya masing-masing. Hanya pembelajaran tidak di sekolah, tapi dialihkan di rumah selama 7 hari, yaitu dari tanggal 12 sampai 17 November. Jadi, saya ingatkan kembali, dari tanggal 12 sampai 17 November, anak-anak belajar secara daring khusus untuk Kecamatan Denpasar Selatan, sedangkan di kecamatan yang lain belajar seperti biasa, tetapi tetap menjaga protokol kesehatan, tidak berkerumun, demi suksesnya G20 perhelatan di Bali ini. Anak Agung Gede Wiratama ngawewehin, paiketan dane mastikayang nenten wenten piambeng ritatkala nglaksanayang peplajahan antuk ambaralaya inucap, santukan nenten ja selah pamargi anyar. Lianan punika, dane taler mastikayang sampun nelebang uger-uger anutin surat edaran gubernur ring sajeroning nyuksesang Presidensi G20 ring Bali. Bunga Widrayani, Bali TV.